Hi guys. Have you heard of the latest channel where you can watch Nollywood movies? CPL Nollywood TV is a channel to watch interesting and trending Nollywood movies. Subscribe to ZPL Nolly TV on YouTube. Ị ga-like ya. Ah, oh. Why you stop now? Fan, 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 biko. Amara, my hand is paining me. Eh? I've been fanning you for almost 3 hours straight now. Me, I'm tired. Is it my fault? Eh? Is it my fault that you did not buy generator? The heat in this house will not even let me sleep. Biko fan, I'm pregnant o. Amara, stop nagging. There is no heat in this house. Stop nagging. I am a pregnant woman o. There is heat in this house. The way I feel and how you feel is different. Biko fan, fan me. Ah. Amara, you're stressing me with this your pregnancy o. Fan. Biko, close your eyes and sleep. Me, I'm tired. Which kind of thing is this? Fan me now. Abeg, jor. Ha! Go and sleep. I cannot sleep like this o. Fan me o. Oga, fan me. Fan me. Fan me o. Fan, fan. You will fan me today. Ngozi Chukwuka. Did you see my shop key? I see am, I see am. You see am where? Yes, e fall enter under this chair. But I no fit bend down pick am. Bend down, you go find am. Chook your hand under. Wow. Chook am, chook am, chook am. There's no key here. Ah! Because what is wrong with you now? Chukwubuzo, this your back dey very comfortable for me. Will you take down your leg for my back? Take down wetin? Na today I don dey beg you make you buy that stool, that stool wey get foam inside, okay, comfy stool. You see am say my leg don dey swell up. I need to wear socks so I go dey put my leg on top. Ngozi Chukwuka. Chukwubuzo. Ngozi Chukwuka. Chukwubuzo. No make me vex o. Vex na. No make me vex. My friend, comot your leg from my back. Which kind of rubbish be that one? You. Chibuzo, you never go work? My brother, I never go work o. Wetin do me yesterday, eh? Ah, you no go believe am. Even me myself, I no even believe am. Chibuzo, anything wey do me pass wetin do you. I no sleep last night. I no understand though. I fan my wife throughout the night. She no gree make I sleep. Chibuzo, I don suffer. I know say you don suffer. But you no suffer reach my own. I suffer pass you. You no know. You see this back here? My wife don use am do turntable. Wey my woman go come carry leg, put am, put am here, carry leg, put am. Ah, ah. For what now? And the kind things wey she dey demand this time around, I no even know where she think say I fit go collect the money from. Whether I go go for tree go pluck am. I no know. Ah, for what now? So, whether she think say I go go pluck the money from the tree. Abeg. Omo, I don tire for this kind woman wey we marry o. These women, they wan kill us. My brother, na the thing wey we don go purchase so. You know me, I don tire o. All these women matter na afia. Peter. Chibuzo been give you money for that spare part wey he buy yesterday. He give me o, but he no give me complete. He say na today he go complete am. Why Chibuzo dey do like this now? Eh? Why Chibuzo dey do like this? I need to see money for this mechanic shop. He go still come dey owe credit. I no ma like him how. I no ma like him how. Which kind thing be this? Peter, Peter, tell am say I no dey. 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 Tell am. Auntie, welcome. Peter. Where is your uncle? My uncle no dey, him comot. Him comot since morning. My uncle. Him comot? Yeah. Your uncle comot? Yes. Ngwa. Nwoke nsi ebe a pụọ. Auntie. Brother. Brother. Hey. Hey. Jude. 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 Amara, is that you? Eh eh. I been dey sleep. I just tire. I been dey sleep. I just wan rest. You think I no see you? Eh? What you're doing, is it good? Eh? Amara, wetin you wan make I do? Amara, which kind pregnancy be this now? You wan kill me because say you carry belle? Hey! Kill you! Kill you how? Eh? Do you know what I am going through? Eh? Do you know what I am going through? Eh? See my condition now. Lee my condition. Eh? You know what I'm going through? You think it is easy to be pregnant? Amara, you no get any condition. If man fit carry belle, I would have agreed to be the one to carry this belle. What is all this now? Hey! Bịa were biko. Come and carry it. Take it. Eh eh. Take it o. Hey, you will take the pregnancy today. Jude. You will take. You see this pregnancy? You will take it. Jude. Jude, take the pregnancy. Eh, take the pregnancy. Eh, take it. Take it. Eh? Hey, Chimo. Eh eh. Before you take it, biko, I want chop. I'm hungry. You see any restaurant here? Eh? See, which kind woman is this one now? Hey, hey, I'm talking gently o. You're asking which kind woman is this? Hey, hey, I'm hungry o. Take care of your pregnant wife o. I will shout o. I'm not shouting. You say I'm shouting. Ngwanu. Agụụ na-agụ m o. Hey, give me food. I say find me 11, 11, 11, find me 11. You know you dey waste time. Huh? Ah, una well done o. Ah, Ngo. Hey. Wetin come carry you come shop na? Wetin happen? I wan go market. You wan go market? But I drop money for house for you now. I know. How I wan take go the market? How other people wey dey go market dey take go market? How dem dey take go market? No be either you dey use okada or dey use keke? Eh? Eh? Chukwubuzo. Ngozi Chukwuka. You want make I enter bike or keke go market? No, ha! The breeze go too much for my body o. Ah, breeze no go enter your body before? You don see person wey enter okada or enter keke wey breeze no dey touch? Eh? So now tell me wetin you wan make I do? Eh. I want make you use any of these motors carry me go market. Ngozi Chukwuka, see, let me tell you, your husband is not a car owner. Your husband no be car owner. You see all these cars wey you see here, all these cars wey you see here, na my customers get am. Na my customers get am, no be my car o. Chukwubuzo. Ngozi Chukwuka. Wetin me I know be say you must drive me go market. I will not drive you go market. You will drive me. I will not drive you go to market. You will. Ngozi Chukwuka. Chukwubuzo. Ngozi Chukwuka. Chukwubuzo. Ngozi Chukwuka. Chu. Ngo. Chu. Ngo. You don carry me finish. I will not carry you. You don carry me finish. I will not carry you. Okay now. I will not carry you. Okay now. Ah, no. Una see me trouble o. Person don go market to buy wife. Which kind thing be this one? Wetin dey sweet your neck like that? Wetin happen? Wetin you wan make e happen? Why I no go twist my neck? Eh? Abi you no know say na person car I carry? I no wan make Oga Friday see say I carry him car. Wetin him fit do? Yes? You suppose to dey happy sef say person dey drive this nonsense. This thing no make sense na. This is wheelbarrow sef make sense pass this one. Ngozi Chukwuka. Oga, carry me go market abeg. Your husband no get anyone o. You go get. Ah. You go get. Say amen. Say amen. You no wan get motor. Amen. I want water. Ah, we dey inside motor na. Park na park, buy water. We dey motor. Store, dem dey sell water for there. Which kind? You no know as the thing dey do. I want water, I want water. Make I park now. Na water you wan drink. No enter gallop o. I know. I know. I know. I go carry the motor for head. Ngozi Chukwuka. Chukwubuzo. Chukwubuzo. I no buy water now. Ewo. You no go come down. Come down. Chibuzo. Chibuzo. Chibuzo, you get mind. Carry my motor comot. The motor wey I talk say I go come carry this evening. Na you carry comot, Chibuzo. Oga Friday, no vex, abeg. No be say I just carry am comot. I work the car finish. I say make I just test am, make I know whether the engine dey steam well. So na why I come carry am, say make I just drive am. Na wetin just happen. Make you put on, you dey test am. Na Maggi be. Somebody call me for phone, say you dey drive my motor inside market. Say you dey drive my motor, dey drive my motor anyhow, dey drive my motor. And so, Oga Friday, and so, Chukwubuzo, me, I don beg you. Make you no dey carry do work for anyhow people. Some people get very strong ungrateful spirit. Ah ah, Oga Friday, make I ask you, wetin we wan use this your carton do? Hey! Friday, just calm down, please. Just. Chibuzo, e come my motor carton. Na carton e be, but you don collect all the AC wey Which AC? AC wey dey blow pepper put for person eye. Hey! Please, no vex. You know say my wife dey pregnant. As you see am now, she no dey talk through her mouth. Na from stomach she dey talk, including the baby wey she carry. Dey follow am dey talk. So, abeg. Chukwubuzo, no make me vex o. No make me vex. As who? Abeg, Friday, Friday, Friday. Abeg, no vex. Just no vex, please. Please. Chibuzo, na me your wife dey talk to like this. Hmm? No vex. You no dey talk from mouth, you dey talk from ear. I know wetin I go do. I know wetin I go do. Abeg. Give me my key. You see that your mechanic shop? You no go see me. Ha, ah, Friday, no talk like that. I go go look for another mechanic wey go dey do my motor. I dey give you good service now. Eh? Go. You dey test my motor. If I can check a crayfish. Go. Jealousy. Eh? Friday. Hey, go. No, make you dey go, no worry. You don see wetin you cause? Make you dey go. Eh? Which kind thing be this? Which kind problem you dey create for me? Eh? Ngozi Chukwuka. Ngozi Chukwuka, what is your problem? This guy now wey dey comot now, wey dey insult now. This guy na one of my best customers. How I go take go get another customer, Ngozi Chukwuka? Na you be the only woman wey don dey get pregnant? Na you be the only woman? Sometimes I go dey ask the position wey I dey, wey, like, whether na up you stand when I dey do this thing to you. Wey make you dey behave like somebody wey no too correct? Which kind human being you be? First, you dey pursue all my customers, dey pursue all of them. Chukwubuzo, na me I dey shout for. You, your own God. Your own Ngozi Chukwu. God bless you, no. Why I no go shout? Why I no go shout? Why I no go shout? You dey shout for me. Eh? Don't dey get pregnant. Don't be pregnant. Which kind thing be this one? You dey see your papa, oh? You dey see your papa, you dey see the way you dey shout for your mama. Oh, I don suffer. Chukwubuzo, you dey shout for me. You dey shout for me. Chukwubuzo. Chu. Chu, you dey shout for me. I'm sorry. I'm sorry. Hold me well now. Put your hand for my neck. Jude, wake up, wake up. Amara, wetin happen? Wetin be the connection wey you get with Mary? Which Mary? Mary wey dey sell provision shop down, down, down. Jesus. Na why you wake me up by this time of the night? Dey ask me nonsense question. I dey serious o, Jude, and you no go sleep again until you answer me. Wetin you get with that woman? Eh? Wetin you get? I no believe say you fit get mind do this kind thing to me. Amara, I no dey even talk to this woman. Wetin you dey ask me? I no dey even talk to this woman wey you dey talk. Hey, which kind question be this? Abeg, no lie to me. Wetin you get with am? Abi you think say I no see una? I see una two with my korokoro eye. Una dey touch, dey touch, dey kiss. Jesus Christ. Amara, where? How? No dey play with me o. You think say I no see una? Eh? Wetin be the thing wey you get with that woman? I see una two dey touch, dey do everything for inside my dream. No know wetin I do to you. Wait. You go do me this kind thing. So all this thing happen for your dream? Eh, Amara? Yes now. Chai! E no go work o. Jude, Jude, you no go sleep o. You go answer me. Eh? Wetin you get with that woman? Pregnant woman dream dey always come true. Na real. You go answer. Jude, you go answer. You no go sleep o. Eh, wait, make I give you 10 warning. You dey hear me so? You see this thing wey I wan give you so? I no wan call you for road. I no wan call you for phone to ask you for my money o. As you just take your mouth, ring the thing, give me my money. Na madam no credit. Why you come dey embarrass me like this? I tell you say if I cash out, I will surprise you. Wetin na? I will pay you. Money dey come. Ma tell you, if you like, you cash out o. If you like, you cash in o. That's your personal problem. Take. I will surprise you. This why I dey do me. Na so, go surprise me. Hey, madam, no credit. Hey, customer. Bring my brand, bring my brand, eh? No wahala, no wahala. My man, this one wey you keep face like mmiri aṅụ. What is the problem? Chibuzo. Wetin happen? Wetin happen, my man? I no fit lie to you. Eh? See. Ah, madam, no credit. Woo! This one will ja, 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 ja. Ah! This na mortuary. Nwanne mmadụ, talk to me. Wetin be the problem na? Chibuzo, I no fit lie to you. Eh? See, if man fit carry belle, I for carry am happily. Ah, ah. Which kind pregnancy wey I go come die before my pikin come come out? Eh? God for allow men make we dey carry this belle. God for allow men make we dey carry this belle. Ah, God, you don hear am? My man say make you allow men make dem dey carry belle. No funny. My man, make I tell you, my own worse. Wetin my woman dey do me no be small thing o. In fact, she don dey oppress me now. She just use her pregnancy dey oppress me anyhow, anyhow o. My brother, you will not understand o. Omo, I don tire. Me, I tire pass you. Me, as you dey look me, I tire pass you. Wetin man go come do like this now? I no know. Make you drink o. You don report the matter to God. So make you drink. God will take care of it. Just drink, enjoy yourself. Huh? Chibuzo. My brother. Omo, I dey fear to go back house. You go go back o. Ah, wetin you dey talk? You go go back o. So you go go back o. You go go your house o. Wetin be say you dey fear to go back house? Omo, I don tire. Kai! Kind woman wey we go marry this kind thing. Eh? Wetin we go do now? We no go kill ourselves. Omo, make I pee. I wan pee. E be like say I go do the same thing o. Hey! Kai! How I wish I was the one pregnant instead of Omara. Eh? God, please, I want to be pregnant. And I don drink. Ah. Women sef, women. Oh, wow, today don finish. Don come back. So your woman dey outside. I hope all is well. Na cry she dey cry. I no know now. And when I reach there, I go know wetin happen. Beg o. Me, I no go follow you reach there. 'Cause I no even know the one now. I go go face for house. Where we dey go now? Why she come dey cry like this? Oh, why me? Why me? Wahala dey o. Why me? Why? Oh, oh. Good evening o. I don die. Ngo. Ngo, wetin make you dey cry? Nothing. Nothing. Ngo, talk to me now. Why you dey cry now? You dey cry, I dey ask you, you say nothing. Ah, na something go make you dey cry now. Tell me now, why are you crying? Okay. I just come out say make I come take breeze o. Ask any neighbor wey dey here, ask all of them. I dey mind my business. I no talk to anybody as I come out. Ask them. Eh? I mind my business. Eh, you mind your business. Eh, wetin come happen now? Why you dey cry? Chibuzo, Chibuzo, ant come bite me. Ow! Why? Why me? Even as the ant see say I get belle, e no go waka pass go find another person bite. Kill me. Ow! Ant bite you? Yes. See, Chukwubuzo, ant get mind bite me o. Ant get mind bite me. Oh. See am now. See where he bites me. Ant bite you? Yes. Nothing wey I no go see. Chibuzo Inago. Chukwubuzo. Chibuzo, you are finished. Chukwubuzo. Ow! This man, a very wicked man. God go punish you. I tell you say ant bite your wife. Ant bite your wife, oh. You no even say make you go find the ant for the compound, kill am. God go punish you. Ah, who sent me go get belle for this man? Chukwubuzo, you're a wicked soul. Chukwubuzo, na me you snub, waka come inside like that. Oh, like say I no matter to you, Chukwubuzo. Your wife tell you say ant bite am, you no even do anything. Which kind package be that one? Eh? Which kind package be that one? Person go go outside, work, do everything, finish, come back. I no go get rest for for my own house. How you dey outside dey cry? Say ant bite you. You dey cry. A grown woman like you. Na my fault say this pregnancy dey make me feel emotional. Stop! No disturb me. No disturb me o. Dey cry say ant bite you. Comot here, Joe. You no go rest today. You no go sleep. Chukwubuzo, you no go sleep. You no go sleep for this house o, Chukwubuzo. Oh. Ah! Chukwubuzo, wake up. You no go sleep. Chukwubuzo. Which kind thing be this one now? Chukwubuzo, wake up. Huh? Ah! You no go sleep o. You a wicked person, Chukwubuzo. Chukwubuzo, wake up. My God go judge you. He go judge you. You no be better person. Your wife wey get belle for you, carry your pikin, tell you say ant bite her, you leave am waka come inside. You be bad person. Oh, na thank God for today o. Sure, they say na where man dey work, na where him dey eat. God just make am today for me. Chai! Oh, this kind food. Don tey wey I eat this kind food before. Ha! Oh. Let me pray first before I eat this food. This one don, hey! Some have food but cannot eat. Some can eat but they have no food. I have food. We have food and we can eat. Glory be to God our King. Amara. Jude. Jude, Jude. Huh? Hey. Take, take, take. Oh. Take plate now. Hey! Jude, where you buy this sauce? Eh? Just the way I like it. Give me one spoon, make I taste. Very perfect. The spice, everything. You say wetin? Give me one spoon, make I taste. Make you taste. No dey see my belly. This small food no go even reach me. You say taste. Abeg, wait, wait, wait. Hey! See food o. Hey. Hi. Amara, give me one spoon, make I taste now. You touch your mouth. You taste am? You no suppose taste am. Not good for you. Hey! Adalo, thank you. This weather sef. Ah, Oga Jude, good morning o. Ugo, good morning. How are you? I dey o. Ugochi! Ugochi! Ugo! Oga Jude, wetin? Who dey shout now? Who be the person wey dey shout? Who dey shout? What? Neighbors o! Neighbors o! Wetin happen? Wetin happen? Jude, abeg tell these people make dem no dey make noise for here now. Person dey sleep. Jude. Na wetin now? Eh, wetin? Abomination! Neighbors o! Ugo, stand up. Ugo. Neighbors o! Mona, come o! Oga Jude o! Oga Jude o! Sorry o. Neighbor. Hey! Oga Jude! Hey! Wetin you chop? Hey! Mona, come see o. Wetin you carry for belle? Hey! Oga Jude! This one pass me o. Wahala. Which kind problem be this? Ugochi. Hey! Man dey carry belle. Hey! Man dey carry belle. Dey happen for here now, eh? Una just wan carry this compound on top una head. Wetin dey happen for here? Eh, wetin? Jude! Jude! Wetin do you? Amara! Wetin happen to your belle? Wetin happen to my belle? Which belle? Wait. Eh? Amara! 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 Which kind thing be this now? Eh, Chibuzo? We need to go to clinic o. We need to go to clinic. Wetin me I wan understand be how our belle take disappear. How? Hey. Let it not be what I'm thinking o. Make e no be wetin I dey think o. Make we go check whether Amara don wake up. Eh, Jude, Jude o, if you see the kind yeye dream wey I dream am. Huh? Amara! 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 Mama Chinedu. Eh? Wetin my eye see this morning, my mouth no fit talk am. Eh? Abeg, gist me. Eh? As I dey come for street, I dey see people dey talk anyhow. Wetin happen? You sabi this my two neighbors now? Yes now, Jude and Chibuzo, wey dey live here with their wives. Na shout wake me this morning o. As I come out with my husband, wetin I see na Oga Jude. Im belle don big. Eh? E dey like say e swallow elephant o. You dey lie. Why I go dey lie? If I lie, make thunder fire me. Eh? I even swear with the life of my mother-in-law. Make you see how the matter serious. Which kind wahala be this? You sure say the thing dey natural? See, that one no be the shocking part. The shocking part be say even Oga Chibuzo belle big. Hey! That one no even dey bother me. Wetin dey bother me be say their wives belle don disappear. Talk true. See, I don tire for this compound. The thing be say, I be eyewitness o. Eh? They no even gist me. I see am with my korokoro eye this morning. Hey. But no worry. See am, eh? They don go hospital. When they come back, I go give you the full gist. Huh? They dey go like that? E go dey go. If they come back now, I will give you gist. That gist dem important o. I wan hear it all. Hey! Na wow. Eh? This is a very strange situation. And I would not like to jump into conclusions until I get the test results. So when are we going to see the test results? When I go see am? Na wetin I wan know. The test results will be available in a few days' time. Ah, Oga Doctor, which one be in a few days' time now? Eh? Me, I no fit go house like this. Eh? I understand how you feel, but there is nothing I can do without the test results. Oya, doctor, what about us? Tell us how our pregnancy take disappear overnight. How? I don't have an answer to that either. Oga Doctor, wetin you know? We go ask you this one, you go say you no know the problem. We go ask you this one, you go say you no sabi. Oga Doctor, wetin you sabi? Sir, you will have to calm down. I have never experienced something like this before. And I don't think any doctor has. So I would suggest we all wait till the test results come out. How e dey do you? E dey pain you? No. You go chop? No. You sure? Why you dey ask me now? Why you dey ask me? I tell you say I don't want chop. You still dey ask me now. You come dey cry now. I don't know why I dey cry. I just dey cry. Oya, e don do. E don do. Come sit down now. Hey. You carry chair from your house come? Yes o. I carry the chair come in case you say you no get chair wey we go use sit down talk. Hey, my sister, wetin the doctor come talk? Say make we come back tomorrow. Hey! Hey! My heart just dey break. Eh? Why this thing come happen to una now? Ever since this thing happen to una, I dey pray, I dey fast, I dey kabash. I enter fasting and prayer 30 days. Make anything bad no happen to your husband. Mama Uche. Eh? I don dey go see my husband. Okay. Where you dey go? Shey you say make we go check your husband? Which time? I talk say I wan go see my husband. Which time I say make we go see my husband? Abeg, dey go your house. You dey pursue me? If you dey pursue me, talk. Which one you dey beat around the corner? I dey pursue you. Go your house. Oh. You no get house? I don hear. Na wow. Let me tell you, dey text me. I dey fast. I dey pray. Eh? Dem really talk am say prophet is not recognized. Amara, I want me to talk. I'm listening. No be for here now. No go talk. Leave gate. Leave gate. Amara, you know Like, all these things wey dey happen, e no look strange to you? Which kind question be that? As I dey like this, I no even understand the kind life wey I dey live. Like, the thing tire me. Last night, I enter bed with pikin for my belle. Only for me to wake up, nothing dey again. Why you dey talk like say na only you? No be two of us carry belle. We wake up this morning, na our men dem dey waka with big, big belle full everywhere. Eh? Wait o. Wait. You no think whether dem put their hand for something, the thing come backfire? Something? Like wetin? Maybe like blood money. Hey! God forbid. No be my husband wey I know. Eh? Jude, wey be say if na only pencil he get, pencil dey am okay. Jude dey contented for this life. Na me dey even push am make he like money. Eh? No, my husband no dey like that. So even this your husband wey I dey see here since, no be that kind person. Amara, you no go understand. Like, since when all these things happen, I no fit dey think straight. Nah, as e be like this, since doctor say make we wait for am tomorrow, make we just wait. Make we see wetin he go tell us. We go wait now, we no get choice. Make we just wait now, wetin dey be that? Chai! Na me be this. Hey! I don suffer. Eh? Look at me. Hey! This life don tire me o. Eh? Hey. Oya. Ah. Where Jude? Never come out. Why this man dey behave like this now? Eh? I dey come, abeg, no vex. Abeg, do quick o, abeg. Oh. Daalụnụ, daalụnụ. Wetin you dey here dey do? Keke dey outside dey wait, make we dey go now. Any of our neighbors dey outside? Whether dem dey outside o, dem no dey outside, e no concern you. Make we dey go. E get anyhow wey we go fit hide this belle? Hide this belle? Wetin dey now na make we know wetin the problem be. Make we dey go, abeg. I dey outside dey wait you. This woman no dey even feel my pains. Eh? Hi, Jesus Christ. Wow. Oga Jude, good afternoon o. Oga Jude, good afternoon. Good afternoon. Oga Jude, good afternoon o. Oga Jude, good afternoon. Oga Jude, good afternoon. I can't wait to see what you see there. Wetin happen now? Eh? Oh, this my keke. E like to dey disappoint me o. Which one be like to dey disappoint you? Which kind thing be this now? Oga, Which kind rubbish thing be problem be this now? Eh? See problem. Abeg, make una no vex, eh. Abeg, make una no vex. Una fit come down, make we push am. Oga, try the thing first before you begin dey talk push now. I don try am. E no dey start. Make we push am. Make una come down, make we push am first, abeg. See, I no fit come down here o. My bags dey pain me o. Oga, abeg, make una come down, make we push am. Oga, this na market o. How you wan make I come down for road like this? See, if una no come down now, we go stay here till tomorrow. Make una come down, make we push am. Make una go push o, because my back dey pain me, I no fit do am. Ah, which kind thing be this o? Push! Push well well. Make dem dey push am na. Me, my back dey pain me now. The thing sef go. I don't know how this is possible. I don't even understand. Oga Doctor, biko, go the point. Sir, the both of you are 7 months pregnant. What? I cannot explain how this is possible. But after running the tests, But wetin you dey yarn so? You think say na joke I go come here come joke? Which kind package be that one now? Eh? Ha! Do I look like a comedian to you? Or does this place look like a stage? Both of you are pregnant, and your wives have no babies in them. If you don't believe me, you can go to another hospital and run tests. Wait, wait, doctor. Abeg, how can this be possible? Abeg, tell us. How? I myself don't have an answer to that. They are pregnant and there are no babies in your wombs. The babies are doing perfectly fine in their bellies. Doctor, wetin you dey yarn? Wetin you dey yarn? Wetin you dey talk? You don hear say man dey get womb? Eh? Government suppose go close down the university wey you go collect your certificate from. Which kind package be that one na? I no just believe this thing. I no believe this thing. Cha, cha, cha. Cha, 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 cha. Which kind talk be Hey! You no go go work today? No. No, how? So person no go chop for this house again because you carry belle? Amara, watch your mouth o. Watch your mouth, Amara. Abeg, comot, go shop, go open your shop. Wetin be this one? You go hide forever? How you want make I go work like this now? Eh? Eh, if you no wan comot from this house go work, just know say you go begin dey do everything wey you need to do for this house o. Then me go go outside go find the money. What? Eh, you hear am? You go wash cloth, you go wash plate, you go sweep floor, you go mop, you go cook food. Everything wey woman dey do like this, you go do am complete. Na wetin I talk, nothing wey you go fit do. Hey! I don suffer. Yeah? Bravo, bravo. Hey! Look at this girl. Look at this woman, oh. When I married this woman, this woman was as humble as a sheep. Now she don turn into lion. Hey! Nothing wey I no go see. Hey! Obinna. Eh? Ha! Yay! I don suffer. Okay, problem. Na so. Eh? See Oga Chibuzo. Oga. Oga Chibuzo, you dey okay so? Is that the good morning that you people supposed to tell me? Eh? That be the greeting wey una suppose greet me? Sorry, sir. Good morning, sir. Good morning, sir. Wait o. Wait o. Bless, Oga Chibuzo get belle. Ah. Wait. Did Pa Johnson come here carry him car? Na belle be this o. Eh? I no see Pa Johnson car here. Come, no be una dey ask question. Eh? Sorry, sir. What is wrong with you people? Sorry, sir. Sorry, sir. Eh? Sorry, sir. But wait o, no be belle be that? Belle? Man dey carry belle? How you wan take explain wetin we dey see now? Hey. Hey, this matter, e get as e be o. But wait, make we ask am now. Eh? Come. Why you scream? Go out. Eh? Sorry, sir. Hey, oh. Oga landlord, things dey happen for your compound o. Things are happening. Things are happening. Mama Uche, which kind things? You no hear say two of your neighbors don carry belle? Hey! And I know say this thing wey dey happen for this compound na spiritual problem. But the God that I serve will not disappoint me. Mama Uche, Mama Uche, woman no suppose carry belle. Ah ah. Why you go dey tell me this kind nonsense? Who dey talk of woman? Na man e. Oga Jude and Oga Chibuzo. Mama Uche, I no get time for this your gossip o. I just say make I come tell una say una rent don due. Ah. See, Oga landlord, wetin I dey tell you na truth o. Na truth. I carry this my korokoro eye see am. Mama Uche, you too like talk. Abeg, make I dey go. Hey, which kind man be this one? I know say you no go ever believe me. See, this compound, we need to do fasting and prayer o. We need to pray and fast. Ha! So that all these evil things wey dey happen for this compound no go reach my body. E no go reach my family because I don cover my family with the blood of Jesus. Ah, wow, wow. Wetin I go come wear now? Eh? Wetin I go You still dey here? I think say you don comot o. I go go naked? See my trousers, my clothes. None of them dey enter me again. Hey, shebi that time when I tell you say my cloth no dey size me again, make you give me money make I take buy cloth. You say no, make I manage, say money no dey. As e don be your turn like this now, you sef manage. Abi how you see am? Eh? Amara, why you dey talk like this now? Eh? Why you dey talk like this now? I'm sorry now. No vex. I need your help. Abeg. Wait, I dey come. Hey, you go like this one o. See am. This one go bring out your shape like this complete. Just see am. See am. Hey, e go bring out your shape well. Why you dey look me like that now? E dey stretch. E go stretch. Eh? Bring out everything like this wey you get inside. Ngwa, take my leggings. Amara, how you want make I wear your leggings? You no like am? Okay. Ta ta ta. Maternity gown, eh? This one, e dey fit man, e dey fit woman. Anybody fit wear am. See am. No mind the flower. See am. Hey, see am. Better one. Papa Daniel, no forget to do the needful o. No forget. You hear me so? Ah, wetin I dey see? Ah, wetin be that? Who be that wey dey move my compound? Who be that? Eh. Ah, shoe? Ah, na person o. Ah, Jude. Ah, Jude. I been dey find that my key. Where that my key dey? Jude, wetin you dey find for that place? I been dey find my key. I no know where I keep am. Jude, Jude. Oga landlord, good morning. Ha! Wetin my eye dey see so? So na true? Ha! Jude. Where is your oga? Where is your oga? Oga, calm down o. Any problem? You ask me any problem? The motor wey una fix yesterday, eh? E don spoil. It kept me in the middle of the road yesterday. Where is your oga? Oh, where? Motor be dey work yesterday before you comot here now. Which kind nonsense, man? Man, shut up, shut up. Where is your oga, joor? Eh? Where is that oga? Where is your oga? Tell me, calm down again. Where una oga? Where is your oga? My oga, calm down. Where is your oga now? Who be this person wey dey shout up and down for my shop? How you come my shop this morning? Just dey shout, "Where is your oga? Where is your oga?" What is your problem? Eh? Na belle be this. Eh, na belle. You never see belle before? I say you never see. Hey, ewo. You never see belle before? No, no be like that. No be like that. No be like that. No be like that. Shey na belle be this? Oga, come, come, come. See, I no get time for all this nonsense wey you dey ask me here o. I go carry spanner break your head here o. Wetin carry you come my shop? You come this morning, see everywhere. You just dey create scene unnecessary, make people come dey look me and you. No, no, no problem. Na my car be carry me, but na belle be. Oga go break your head o. You think say I dey joke? Kai! Yay! Which kind wahala be this? Eh? So my body dey pain me. Eh? My joints dey pain me. Kai! My back just be like bone no dey am. Na wetin my woman dey endure be this? Hey! Chai! Good afternoon, sir. Wetin dey worry this one? You never see pregnant man before? No, you dey run? You for stay now, look me. Mumu. Why this stupid guy no come work today? Make I go house go rest. Yeah? I don tire. Take corn now. Nah, I no wan chop corn. I no wan chop corn. Eh? I just dey think. As this matter be like this, eh? Na very serious spiritual matter. Me, I no know. Hey, God abeg o. God abeg, na beg I dey beg you, abeg. Eh? Make my mother-in-law no just near here o, 'cause anything I carry am come here, my own don finish. Abeg, na beg I dey beg you, abeg. Eh, what if she come? Wetin she go fit do? No, tell me na. Na you dey responsible. Na your fault say im pikin get belle, abi na you give am the belle? No be my fault. Na you no know say no be my fault. But the thing be say, if my mother-in-law come this place o, whether na my fault o, whether no be my fault o, she go turn everything ta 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 like this, bam, put am for my head. Relax, relax. I dey your back. When she come, I dey your back. You say? I dey your back. You dey which person back? You dey my own back. You try. You wey be say your mother-in-law no go even near this place like this, you don run inside, humble like fowl wey dem just drop for compound new. Even one leg sef, you no fit perch for ground. You dey my back. Na my fault. No, na my own. Dey which person back? Abeg. You dey okay so? Heat dey too much for this house o. Heat? This house no hot at all at all. We need to buy generator in this house. Hey, so you know, eh? No be the same you wey I tell complain say this house dey hot, I no fit sleep, say make we buy generator. Tell me say na knack I dey knack. Eh? Somehow, eh, I just dey happy o. I dey happy say this thing dey happen to you. At least now you go understand wetin me sef dey go through. Ama, you don start o. You don start o. Start wetin? No be you dey run mouth go up, run mouth go down. Say you don tire for me, na problem I be for this house. You wish say you fit just carry the belle, make you rest. Eh, God don grant you your wish. Eh, enjoy. Oh? Amara, watch your mouth o. Watch your mouth before I lose my temper. That one concern you. Amara. Amara. Oh, na wetin? Wetin? Amara, abeg now. Fan me, I no go fit sleep like this now. Abeg. You say? Fan me small now, make I fit sleep. Abeg. Amara. Amara. Oh, God. Abeg now. Eh? Make I fit sleep now. Abeg. Yeah? Amara. Amara. Ah. See my leg. I have a swollen leg. Hi. Which kind of condition be this? Ngozi Chukwuka. Ngozi Chukwuka o. Chukwubuzo, wetin? Ah. Wetin? Eh? See o, I have a swollen leg o, Ngozi Chukwuka. Na normal thing na. Which one be say you have a swollen leg? Na normal thing. Which one be say na normal thing na? Person get swollen leg, he say na normal thing. Why my leg go just dey swollen like this na? Make I tell you. Swollen legs na one of the symptoms of pregnancy. Ha! Oh God, God. Na normal thing. God, please forgive me if I've done anything bad. Please forgive me. Which kind punishment be this now? Eh? All my body just dey do me anyhow. My body, I no be myself again. All this. You don cry finish. Now the solution be, you go put this your two legs inside cold water. E go help reduce am. Ah. Eh, I dey come back go bring cold water for you. And no try move o. If you move this leg, e go double. Ah. I don tell you. Ngozi Chukwuka. Ngozi Chukwuka o. Yeah. This bag wey dey heavy like this. Eh? Wetin these children put inside? Eh? All these wicked children wey me and dem live. Ngo! Chibuzo! Their yard empty o. People live here at all. Ngo! Mama. Mama, where you dey? Where I dey call you since? Where my son? He no dey around, he travel. Go where? Hey! Come and see road. Chibuzo! Chibuzo! Mama, easy. Chibuzo! Hey! Hey! Hey, these people don finally finish me o! Mama, what? Hey! Chibuzo! Hey! Hey! Na who do you this thing? Hey! They don finish me o! Mama, hey! Mama. Hey! Ngo! Hey! Chibuzo! Na who do you this thing o? Hey, Ngo! Ngo! Hey! I'm finished o! Hey! Hey! Eh? This kind thing happen, una no fit tell me. Na so una mumu reach. I been plan tell you, but the thing come comot from my mind. And me too, I don already involve our pastor. He don dey put am for prayer. Which kind yeye pastor? Eh? All these fake fake pastors wey dey waka up and down, dey find who dey go chop their money. I get one strong prophet wey go fit change this condition. I know say this thing no be natural. All these wicked village people don follow my son come city. Mama, the village people, na dem also do my... Eh! I no wan know that one o. I no wan know that one. I know say Prophet I Am From God go fit reverse this condition. Prophet I Am From God? Una don hear about am? No. Na just say e get as the name dey sound. The name no too sound legit. See, make I tell una. This prophet no dey play at all. He don raise the dead. Even heal the lame. He make them waka. Even help the blind. Blind. Onye isi dey see road. Only wetin remain for am na to turn water into wine. Here. He don turn to Jesus Christ be that. See, I no dey play here o. I dey serious. I dey very serious. See, all of una, una dey follow me dey go there as una no wan call me. You believe all the things wey she talk? We no get choice, so we need to do everything. Eh? Do you realize what I'm passing through? Eh? The embarrassment, the ridicule. My body feels so fatty. I'm always hungry. I'm tired. I don't even understand my body system again. to all this. Shebi that time when I tell you say pregnancy dey worry, you think say na pretense. If to say you treat me right, maybe this thing for no happen to you. Are you trying to say that I didn't treat you right? You no dey see as other husbands dey pamper their wives? No dey see am? But for this compound, you and Chibuzo go just dey do like say, hey, our pregnancy na burden, heavy burden to una. Eh? See am, you don follow carry belle. Enjoy. Rekakata tutu ja tutu. Remo tutu. Prophet. Yes. Prophet. This my problem dey heavy me for mouth to talk. Chapupu repupu. Say it. This my problem strong o. There is no problem I am from God cannot solve. Have you heard it? You can confirm it. You can even verify it. I have raised the dead. The power of God flows in my veins. Chapupu repupu. There is no problem I cannot solve. What is this? Na my son o, Chibuzo, and him friend Jude. They get belle. I don't understand. Na so we see am o. For night, they go sleep. In the morning, they see theirself like this. Rapupupu cha rakatututu. I have never seen anything like this before. Prophet, you fit do am, abi you no fit do am? He can. Well, I can. I can. But that one no be problem. No be issue. Eh? Ndị ekpere, ndị ekpere, ndị ekpere. Rapupu chapupu. Bring them to the prayer chambers. It is prayer time, warfare time. Rapupu chapupu rakakaka. Chapupu repupu. God of prophet, I am from God. God of prophet, I am from God. It is time. Show yourself. It is warfare time. Jehovah, Ị dị ebube n'ebe anyị nọ. Ị dị ebube. If you are not singing, you're wrong. Jehovah, Ị dị ebube n'ebe anyị nọ. Jehovah, Hallelujah. Ị dị ebube. Ị dị ebube. N'eluigwe. N'eluigwe. Ị bụ eze. Ị bụ eze. N'elu ụwa. N'elu ụwa. Ị na-achị achị. Sister, I love your step. N'ala mmụọ. I hear you. Prayer. Ike n'agha Jehovah. Hey, Ị dị ebube. God of prophet, I am from God. Onye nwe anyị, put some anointing. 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 I see it. Yes. Yes. You will fast for 3 days. Then on the third day, you will drink this. Ah, Pastor. I no go fit fast o. Eh? I no go fit fast. Ah, you know the sister I dey pregnant. Mama, no tell me that thing now. Ah, I dey pregnant. You say make I fast. How I go fast? Ah! I no go fit fast o. Chapupu rekokoko. Ah. Hello, guy. The Lord has reduced it to 1 day. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord, oh, sing, oh, sing, oh. Praise the Lord. Oh, sing, oh, sing, oh. Praise the Lord. single, single, I praise the Lord. Oh, single, single, praise the Lord. Ah, yeah. Ah, yeah. I want food though. I want food. Amara. Amara, I go die o. I want food, Amara. Amara, where you dey now? Amara. Amara. I want food, Amara. Ah. Hunger, oh, hunger, hunger, oh. Hunger. Chibuzo, calm down. Na time go soon reach. Which one be make I calm down before I know the time go reach? Hunger dey mama me here. E dey tell me say make I wait, wait, waiting. Ah, ah. Mama, good evening. Lele, Lele, Chibuzo, because of food, na you dey disgrace yourself like this. No be just one day fasting? Eh? Mama, you will not understand. You will not understand. Hunger, hunger. I understand. Eh? Which mother no go understand? Now, you see wetin women now dey go through. Oh, Mama, tell am. Mama, tell am. Girl, biko. I wan chop this one, you no go give. Hey, you too dey talk. Hunger, hunger, hunger. No dey cry now. The baby is kicking. Wait, tomorrow I go cook better soup. You go eat. Eh? And you go happy. By that tomorrow night, this belle go disappear. No dey cry. Im go disappear. The baby is kicking, kicking. You dey cry. See, your compound people dey hear. The baby wants to eat. Eh? Mama. Say you dey cry like small pikin. Ozukwanan. Eh, don't do. The baby is kicking. Hey, this rain don dey serious o. Eh, ma close the window before breeze go carry water put inside house. Ah, drink this thing now, eh? Drink am, drink am, eh? Drink am, e go better. Yeah? Drink am now. Drink, drink, drink. Ndo. Oh? Drink now. Drink. Ehen. So, lie down. Hmm? Close leg, close leg. Ehen. Eh! Just taste am now. Taste am. No, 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 I no wan taste am. Ah, ah, the thing dey smell somehow. E dey make me vomit. But you no get choice. Chukwuzo, taste. No, no, no. Drink, open your mouth. Drink am for me now. I go help you drink am. I help you get belle. Abeg, na beg I dey beg you. Make this thing dey easy for me and you. Open your mouth, make I pour this thing inside. Open your mouth. Open. Open am. Open, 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 open. Now when you don drink am, you die. Every time you go dey do like small pikin. No be na me cause am, na because of the baby na. No be only because of the baby. Go, go sleep. I no wan go inside now. I never wan go sleep now. You never wan go sleep now. I know wetin you wan make we go do. Oga, doctor say make you dey sleep, say e good for the baby. Make we go inside o. Me, I no wan go inside. I know say e dey hungry you. I no wan go inside. You know say e dey hungry me. Me, when I carry am, e no dey hungry you. You no dey disturb me. Abeg, come, make we go inside. Go sleep. Say you know say e dey hungry you. I no dey go anywhere. You no get choice o. Na by force. Oga, stand up, make we go inside. I dey wait for you o. Ah, ah, na so e hold you. Because when I carry am, na you go dey go open. Na so e hold you. Which kind sleep be that one? Yeah. Chimo. No, see, this thing still dey here. E no comot. Wait, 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 wait. But Prophet Aya from God assure us say by the time we wake up, we no go see this thing again. Which kind ojoro prophet be this one? I don't know. Who be that? And e come even be say na your mama na e come even take us go see fake I am from God. E dey heal the sick. Abeg, we dey come. E dey heal the sick, e dey do the lame waka. Na small make e turn water to wine. No be only water to wine. Who be that? Who wan break my son door? Eh, who be that? Hey! Jude, you still carry belle? Madam, biko tell that your fake prophet make he return my money back. See, as he open mouth dey talk, I know say everything wey he dey talk na lie. Abeg, I need my money back. Una return my money back o. Your blood too dey hot. Calm down. Calm down na before you go join BP enter this one. Chibuzo, thank God say you dey here. Hey! Chibuzo! Ngo! You still carry belle? Aka m nọ na ya. Hey! Hey! Make we go collect our money back. Hey! Make we go collect our money back. Dude, make we go collect our money back. Dude, calm down na. You too dey vex. Your blood too dey boil. Eh? Maybe na this night na this thing go disappear. Eh? I know say prophet I am from God no dey lie. And e no go come start for our head now. Eh? Abeg, no vex. Calm down. Madam, this one na your own business. Calm down. I want my money back. Hey. No, I want my money back. I don hear. We go go there. Just calm down now. No dey give yourself BP join. Eh? Abeg. God or prophet, I am from God. God or prophet, I am from God. Make today be sweet one. Let today be a better one. Make today be a great one. Wey go dey with milk and honey. Plenty money, plenty customers, so that we go smile. You see na where man work, na him go chop. That one they call am workshop. So make dem bring milk, bring honey, bring egg, bring plenty, plenty things. Today, amen. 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 Oga Prophet! Today, today, I want my money back. Jude, Jude, your blood too dey hot. Eh? Na prophet of God you dey talk to. Know how you go talk to am before you go add another one to this one wey you get o. Chapupu, repupu. Speak to me, God. Of course, yes, Lord. Speak to me. Aha. Aha. Did you sleep with your two eyes closed? I open am dey look heaven. It then means you were checking it from time to time. If you did that, it then means you have spoilt everything. Hey, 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 Oga Prophet, I am still pregnant o. Una hear? I am still pregnant. See, let me tell you, I sleep like rock. Eh? Once I close this my eyes for night, brrr, pam! Na in the morning, na I go open am. I no wake up. This thing still dey here. This prophet na fake. See, if you no give me my money today, eh, Jude, you go see wetin I go do. Jude, your blood too dey boil o. My Bible tell me say, touch not my anointed. And do my prophet no harm. Amen o. Chapupu, repupu. Look, unless the work I did for you will not work. If I am not called by God, just be patient. Go home and sleep. And you see the hand of God. Go home. Go! Repupu sharp. Repupu sharp. Rapupupu. Rajajajaja. Rajajaja. Rapusa. Rakita. Zakita. Zakita. Speak to me. God, I hear you. I hear you. As e be like this so, Na 9 months o. Small time, your date go reach. Wetin you talk? I talk say small time now, you go begin do like that. You mean say I go enter labour room, go dey push pikin, make the pikin come out? Na so me and you see am na. Na so e be. As in how? Chai! Ihe ọzọ otu m dị. Mama, ị hụ nwa gị now, ihere m ga na-eme gị. Ihere m ga na-eme gị. Chai! Jude, na you be this. If my mama see me now, my shame go dey shame am. You don do now. It's okay. Just look at. No too lament. Just look at. See, I will be here to support you. I will be your support system, backbone. You know the way wey husband dey support him wife. Na so I go take support you, eh? I go support you, my woman. Sorry. As e be like this, I don dey go shop. So as you no dey fit again to go shop, me go go outside go find the money. Meanwhile, I don drop money on top that bed. You go carry am go market, go run one or two. Prepare food. Na egusi soup I go like chop. Understand? I go see you later, baby. Hey! Jude, you no be man again. Eh? Wetin my eye dey see? Hey! I don suffer. Which kind woman wey I go marry this thing? Hey! Jude, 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 no, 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 no. Hey! Which kind sufferment be this one? See wetin woman wey I marry dey tell me. Hey! This soup no get taste. Jude Okafor, you see yourself. Yeah. Yeah. Ah! The baby is coming! The baby is coming! Hee! The baby is coming! The baby is coming! Hee! Hee! Somebody help! Jesus! Hee! The baby is coming! Hee! The baby is coming! The baby is coming! The baby is coming! The baby is coming! Somebody help! Yeah! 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 Hey! Hey! Na dream be this! Na dream be this! Thank you, Jesus! Thank you, Jesus! Na wetin? Na wetin? Thank you, Jesus! From outside. Wetin? Hey! Eh? God, you are wonderful! Amara! Eh? Hey! Wetin? Amara! Na now I know wetin you dey pass through, Amara. You see, from today, eh, I go dey more supportive and caring, Amara. Hey! Wait, wait, wait. You dey okay? I dey okay, Amara. Just hold on. Well, come, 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 come. Eh? Take am easy o, take am easy. Sit down, sit down. Hey. Ah! My lord, sit down. Hey, take am easy. Your legs dey pain you? Na wetin na, abeg, shift. Name, ah, sit down. Sit down. Don't stand for too long. This your leg go dey pain you if you stand for too long. How you take know? I know. And I know say you dey hungry. Wetin you wan eat? I no dey hungry. I know say you dey hungry. See it. We suppose buy generator put for this house. Wait, wait, wait. You sure say you dey okay? I dey okay. But na today I dey okay pass. Eh? You know what? Wait, I dey come. Eh? Ah, my love, I dey come. Chuchu. Ngozi Chukwu. You don see am na, say my leg swell up. I no go fit go market today. Na you go go market. Are you the first pregnant woman? Are you? Which one is that you have a swollen leg? Are you the first pregnant woman? Chukwubuzo, small market wey I say make you go, now you dey shout for me, dey even dey speak English on top. You be very wicked. My guy, you dey talk to your wife like this? Asa. Eh? You no know say she carry belle? Think say this thing easy? You no go fit carry this thing. Oh. Eh? If she say she no get strength to go market, Chibuzo, swallow your pride now. Go market, go buy things wey both of una go eat. Wait. What is going on? Nothing o. I say make you treat her well. She's passing through a lot. Yes o. Yes. Do you know what I'm passing through? Eh? Do you know what I'm passing through? This one that is always nagging, nagging, nagging all the time. Do you know what I'm passing through? Chibuzo, she's passing through a lot. Yes o. And when she try complain, you no go listen. If she keep repeating herself, you now go dey see am as if she dey nag. Naga, na him dey call me. Eh, Chibuzo, abeg, treat her well. Hmm? To carry belle no be beans. Please, treat her well. Wait, wetin be that your name? Wait, na you dey talk this? Wait, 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 na you dey talk this? Lema nwaanyị gị anya. Ya afọ ime ka o ji. Ya afọ ime. Eh? Okay. Una wan make I go market, ba? No problem. I go go market. You dey go market? No problem. Oga Jude. Hey. Thank you. Jude, na you dey talk this thing? Thank you. Jude, you. Mba. Hey. Okay. Oga Jude, na God go bless you. Ah, at least now I don see man wey dey understand pregnancy. Ah, Amara get luck o. God bless you. Your wife go born twins for you, triplets, in fact, four plates. Thank you. Hey! Ew, ew. Honey! Choo-choo! The money don top table o. And Paco's bag, check for that drawer for kitchen. Honey? I go fit chop on my own now. Thank you. Thank you. See, hmm? No. See, I know how your back dey pain you. I no fit allow you to dey stress yourself. God forbid. Ah, I know the pain. I no come understand you o. The way you take dey nice now, eh? Everything dey okay? I just imagine how e go be for me to put my legs in your shoe. E no funny. You're a very strong woman. brave and wonderful woman. You see, you and every other woman wey don carry belle deserve the best. My love, I promise from today henceforth, I'll give you the best. Yeah. Yes. Yeah. Ami. Love nwantịntị, love nwantịntị. Ije mụ na love n'ọfọdụ nwantịntị. Ije mụ na love n'ọfọdụ You don do, no sing again. I know say you no fit sing this song reach end, you no spoil am. No be you wey I know. This God wey dey for heaven know say this my pikin wey dey come, e no fit resemble you cha cha for voice. Which kind voice be this? Na so dem dey sing the song? My voice no good. Na so dem dey sing am. Na ask am. Abeg wait, make I sing better song. Sing my here na sing. Sing. You go hear am. Love nwantịntị, love nwantịntị. Ije mụ na love no fọrọ nwantịntị. Eh, eh. Ije mụ na love no fọrọ nwantịntị. Love nwantịntị, love nwantịntị. Hey! Ije mụ na love. Oh, you don spoil am. Ije mụ na. Baby dey kick o. Check am, check am. Hey! Baby dey kick o. Dey kick. Love nwantịntị. Love nwantịntị. Ije mụ na love no fọrọ. Hey, don do, no sing am again. Don spoil this fine song wey I dey sing. Ije mụ na love, no sing again o.